Nan lôn Irwansyah dari Lamprit, na saboh pertanyaan yang mengenai bunoe Abu jelaskan bahwa tasie kurban menghadap arah kiblat. Bak saboh kisah lôn na kalon cit dua droe teungku senior berselisih untuk arah ketika menyembelih. Nyang sidroe ureuëng peugah ke arah utara, nyang sidroe ureuëng peugah arah selatan. Nyang jeuet pertanyaan, seubeutôi jih arah ulée ketika menyembelih peu kheueh ke arah barat, timu, utara atau selatan? Atau seperti ketika orang dikuburkan? Hadap kiblat. Hadap kiblat, ulée kaméng u barôh. Takue badan rot keue kaméng, peue rot keue, rot yum. Oh, tapeuéh geukalon. Karena kaméng taneuk sie, geukalon watée tapeuéh, kon watée idong. Meunyoe watée idong menghadap kiblat jih ulée u barat. Meunyoe tapeuéh taneuk sie, ulée u barôh lagée tatanom manyét. Dengan sendirinya, geutanyoe nyang sie pih menghadap kiblat cit. Ka nyoe meunan. Meunyoe ulée u tunong, ka ngeurung hadap kiblat kaméng, ureuëng sie pih ngeurung. Kecuali ureuëng kidal peue nyan. Ha? Ureuëng Jawi, ya. Hadap ulée u barôh kon jeuet keu sie cit ureuëng Jawi, ya kan? Jeuet, ha. Jadi, menghadap kiblat kaméng, ulée u barôh.